Chaka cha 2024 chikupita kumapeto, mwezi umene wa December ndi umene Kristu ambiri amakhala akukumbukirira kubadwa kwa Yesu Kristu. Mwezi umenewu ndi umene timakhala tikutsekera chaka kupita ku chaka china cha nyuwani. Lero tili mu mzinda wa Lilongwe pamene tikufuna ticheze ndi Amalawi osiyanasiyana yawo kumva kuti mafuno abwino akupita kwa ndani. Ndiye mukhale pompo, simukudziwa kuti kodi mwina akhala ne banu, sitikudziwa kuti kodi akhala abale anu, kapena anzanu amene munaphunzira nawo, kapena amene mumapemphera nawo. Mukhale pompo, tathokoza kwambiri chifukwa chopanga chisankho chionera V&V Media Television. Munga mwa nthawi zonse mumakhala ndi ine Brian Kathupa. Kodi mafuno abwino a Christmas simungapereke ku mafuno abwino a Christmas kwa abale ndi anasi? Ndipereka. Apite kwa ndani choyamba dzina. Dzina langa ndine Memory Chisati. Memory nda? Memory Chisati. Memory Chisati. Kapena Memory Lion Chisati Phiri. Yes. Nde mafuno abwino apite kwa ndani. Mafuno abwino oyamba apite kwa oyamba apite kwa inuyo ngazanuwa. Achiwiri apite kwa mwamuna wanga Desmond Crispin. Apite kwa mai yake amene ali Joyce Banda. Joyce Banda yake omwewa? Kapena ena? Atingoti Joy. Joy. Okay. Kuzomba kumene kwali kwave kuti Memory Lion Chisati Phiri. Ati mafuna abwino amene ali apongozi anga. Ena apite kwa mai yanga Anaswande. Kudeza kumene kumayani. Ena apite kwa mkulu wanga Mphatso Lion amakhala ku Barakisi. Ena apite kwa mkulu wanga akhala ku Nsewa Nchinji timati Jennifer Lion. Ina apite kwa Lukia Lion. Ina apite kwa mchimwene wanga timati chakulilika lochito mupase mali ndi dzina lake. Amatenda amene Christopher Chisati Lion Phiri. Ena apite kwa abambo anga amene timati Angozo Teresisi. Ina apite kwa ndani kwa George Kulumbazi amene aliso ngati ankolo wanga Afolosani Kulumbazi amene ali ankolo wanga Brenda amene ali sister wanga. Yetu ina apite kwa ndani kwa Matilida amene wabwera kumene chocho ali Kulumbazi. Felix Sukani inoda nendifuna mafuna abwino wa magazi oseru amene machana nawo. Don't forget my girlfriend. Your friend? Yeah, Stella Njombo. Stella? Yes. Kumene aliko? Yeah, and my family. Family. My mom, my sister, for you know Sukale, my father. Yeah, they're staying in Nchewu. Nchewu madam. Inu muri L-City ababa? L-City, utavanga mufairo. Ndetu umuva mukata ime kapena? Mene koko ni mene zilili mwefukumati tifa muna January mpopote kaziko zekisera popo. January. Kuzua kare fari kafa pano pa kwali very clear kwambate ufano jabula murani. Ndete kafa meko ko rekore ina akili po. Madam. Ababa kaita imina aono ufano jaro kondezi kuteka. Ose wala so inu fande muri bwana. Popo so madala oso ali nyana. Madala oso ali nice. Inende aonde music kumene ngaifira kwambiri. Bwana Teddy Makadi. Nyimbo yanje mene. Tango imba ndikuti azori mamufira so Teddy. Okay. Malele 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 malele. Abo oloye wazore. Ye Harold Mbalule. Harold Mbalule. Child. Slang guy. Slang makwana Mbalule. Nde nthawi ine ndi yazisangalalo zimezi za Christmas maso tikukondwerera pene chaka chipita kumapeto. Inu mafuno abwino akupita kwa ndani? Mafuno abwino akupita kwa nthambi. Ngati mungakwanisa mudilikirira. Mungakwanise ndino. Kula mayanga kumuzi ukapiri kunchinji uko. Alandire moni. Alongo anga kumitondo uko. Alandire moni. Muzachula maina. Achalire kumitundu. Amakishimina aili paka Jozi takufika so. Jozi sokoko Andre Moni. Nde kuno kwakapiri kuno kuli chinzanga china chake timachiserina. Andre Moni. Chinzanga china chake chimane boa so mani mango chikondabe. Fuli anepase Moni. Jo Andre Moni. Plasadada ina akira sha kuteni Andre Moni. Amude Amokeni. Ni anti judo mene ose Andre Moni. Akarasika. Koma zoti mwana noti apuli akupase ni Moni. Mwamva? Fuli anepase Moni.
apula ndipase moni alandire moni bwa munanena choncho naiwala ndikuti kuiwalako kuiwala kana naiwala apuliyo alandire moni puliyo aliya nyasulu kumuziko andreso moni mwazete eferi moyo mani aka okay ndeno apapa mutakha kuti mumapasidwa mwayi wa nyimbo nyimbo ikakhalenda nyimbo yanga nende tango ndikanira ku skefa chimoto okay ndiri skefa zori ni omma mufira skefa chimoto tango imenyani nyimbo yake iti Zamabosa nerere ine mpiri yanga ibitsani inde zonyogodora munyogodole koma mutsareka Shadrack Kibla mafuna abwino rabirene kwa makolo anga ndazi zangosa amene amandidziwene amene mapanga nawo kapasa wamaso ndi ena osa alipa amene alipa mavuto osiyana-siyana oti sangakwanisa kukondolera nawo ndingo apemphaza kunota mulungu awarani awapatse zabwino awapatse ochira kwabwino inero nyimbo imene ndimakonda ine ndi Chibade freedom fighter Chibade nyimbo yanji makamaka freedom fighter imene yamarichani imene Chibade Thomas Chibade mari chuni yake mwina chuni yake kuti mapita bwanji nyimbo imafika bwanji mwina inasa kuizwa ngati pene sindikiziwira ine olowira tiyasowa kumene kumwina tizotheka kuyimba pang'ono handi zotheka imayenda bwanji amaremuka zangova Chibale musazalile ngari mufuna kulila mulile ndilimo ine basi lwakulu chinaimba yose oyamba mafuna abwino apite kwa munanga James Juliano kachiwiri apite kwa sister wanga Angela Kalape Fatsani Kalape Lakelo Kalape Willard Maluwa Aston Maluwa Chikondi Maluwa Faith Kachingwe Chifundo Kachingwe Victor Kachingwe Farai Majawa Flose Majawa Favor Majawa ndiananga onse ndosamina mandidziwa ine ndikwanyadira kuti happy Christmas amen amaimba kuti adiram ayawo my secret place ayawo ndine Jeffrey Banda kuchokera kuno ku area kuno kuyani kudi uno area 38 okay ndi pamene noti kusangalala kuti chaka chimene chikupita kumapeto maso nthawi imene ya Christmas inu mafuno anu abwino apite kwa ndani ndi upititsa mafuno abwino kwa wina aliyense amene ali ndi moyo padakali pano wonse amene amandikonda mafuno abwino uphatikizanso ndinu nomwenso takumanano zikomo kwambiri mbambadi inde nyimbo irakhali nyimbo imene musangalale nayo ndimakonda uthenga wanga udzakulizani uthenga wanga udzakulizani kuimba kuchokera kwa ndani kwa ore amarundana olotango imenyani nyimbo yo munthu azori inuyo mumamunyadira munthu siku lina kutsogoloko uthenga wanga udzakulizani muwaza kulupilira chibwana amene kaunda amene bile kaunda zina Sosteni Gwengwe Sosteni Gwengwe zina anu ndi Sosteni Gwengwe aonabo ife erizona Sosteni Gwengwe palubale wina wake kungofanana maina basi ndeino Sosteni Gwengwe pamene tikukondwerera nyengo imene ya Christmas komanso kuyembekezera kulowa chaka cha nyuwani cha 2025 mafuno anu abwino apite kwa ndani mafuna abwino ndapite kwa wina aliyense achibale makolo kumudzi kwa ndiye mafuna abwino ndithu ali kuti amene kumitundu aziwera Sosteni Gwengwe Sosteni Gwengwe mafuna abwino ndithu basi nyimbo mungakonde nyimbo ya ndani nyimbo murangotikira ya ujenu uyu nyimbo ya uyu ilipo kumeneko ya uyu Pixe basi Pixe makamaka nyimbo yaje angoshorwani basi angoshorwani basi mukhamwandira samene angoshorwani ifayani basi mafila kwambiri okay adanyadira kwa mawani Sosteni Gwengwe ifeyo zina ni Gerald Jeffrey mafuna abwino apite kwa zibalango monga Johnny Mele komanso osayiwala makolo anga bambo anga Jeffrey komanso kwa maya anga apitika simu nyimbo ndiyo kuzokhala
ya Gwamba. Gwamba. Gwambizo. Gwambizo. Nyimbo yanyu imene ya Gwambizo. Gwambizo ya ya kumwamba. Kumwamba. Amari bwanji bene. Zandipatse mabiko. Anambandike okay. Yo. Zabwino. Airi. Yose. Ya. Ineno moneka achangamo kwambiri. Asari changamo koma kuyankhula. Kuyankhula. Yo. Ino ndo chenjera. Mbola. Kujenjera kulapo so iyo ni khanina. Mudziwa ino. Tsinangaro ine ndilewa. Lewa. Lewa. Basani makolo. Makolo rundero kuteni wana ngori rifenda abarwigiro. Ndani. Farwigi Joma nikaiba. Lewa mtu akali ku Barcelona Lewandowski. Zampira. Mudziwa ino. Kudoda soka. Makwana matala. Yo. So time ine ya Christmas. Iniyo mukoni sisa bwanji kuti mukhale bobo. Komaso mafuna na abwino akupita kwa ndani. Mafuna nga abwino ronda akupiraro kwa makolo anga masteni ndi nthala. Mkulu wanga ngono wanga. Ayibalose ma sister ma cousin mandandano ko mudziwa ino. Ma friends anga ina Rimo. Aina ndani Chaxe. Ose wala Focus yuko. Aina Mad Lion ndani. Ndi yose Kapili Gang yose. Toyambirira ndine Samson Ngomalira. Ngoma yalira. Ngoma yakunthidwa. Ndikukuzana. Kuchapa. Ndi nyengo imene ya Christmas. Ngoma imene ikulira. Mafuna abwino apite kwa ndani. Maka kwa kazi wanga ndi wanaro. Akazi wanu ndi ana. Anawo kodalibe maina. Alipo. Etwe. Mafuna anawo akamaonera sazinyadira. Kuli promise. Mafuna abwino Christmas. Damiano. Charles. Ruben. Geruda. Doris. And Lamege. Anad. Najulu mkarimu. Ine nita Furkoza Morere. Maka kwa nanga watu. Ananoka. Wonsika. Dose nda Malawi tiene mutirangize kuti izonela kupewa ndi. Kisanga ndi chimenechi. Ngariti mwama kijasonya maroti samale. Arimenya nyamara iwe piroko. Kali mati kukunda. Iwe. Alright. Mose anyamara maka ifa Malawi. Kima konda chako mwa kazori tsiku ngati limeneli. Ndi chimene chongofunika kuti ape pani tetu kisanga bwino Christmas imeneyi osati ndewo. Kimangidwanso zikomo. Okay. Nyimbo. Atakari apapa paseweredwe nyimbo. Mungakondoti tisewere nyimbo ya ndani. Chitimbe bajar. Chitimbe nyimbo yanji kuti chitimbe yosazori inuyo. Zokamba toto. Zamilandu sitipuna. Maono ngambili yenga. Uriniyo. Pacho marano kwina kuti. Bereka mafuno abwino kwa abale ndi ana asosena siyara. Mundu wankulu. Yes. Zina. Chikondi Louis Kacholola. Yeah. Okay. Pamene tikondolera zisangalalo za Christmas komanso New Year. Inuyo utenga wanondo odani komanso mafuno abwino apita kwa ndani ndi ndani. Utenga upitire kwa wina aliyense mdziko muno kuti pa chikondwerero chimenechi tikhalebe osamala kwambiri. Tikondwere mosapitirira mulingo ayi. Koma zabwino zonse zipite kwa abale anga amene ali kudetsa chakumudzi kuti mali mwachikwati. Umeneko ndi umene kuli achibale ndithu oti akhoza kusangana limodzi temene ya Christmas. Ndithu dero ako bwera bwezi langa bwera timange banja nyimbo kuti pamavuto pantendere tidzakhala limodzi. My Demus. Yeah, pamene tikukondwerera Christmas komanso kuti New Year. Mafuno ano abwino akupita kwa ndani ndani. Oyambirira munanga Nicholas Demus. Mayanga bambo ndi maingozo. Abongozi anga mainagama. Ndazira mwanga ose ndi samene ndimapemphera nawo ana Sunday schools. Ino ndampingwa Zambezi Evangelical Church. Yeah. Moti chaka mukachilowera ku church. Tikachilowera ku church. Chabwino. Moti takozekera kale ana Sunday schools. Akapezeka ku church kuli phwando la mafuno abwino amene kupitirira ndi program yathu pamene tikucheza ndi anthu osenasiyana kumvaso kuti kodi nyengo imene ya Christmas malangizo awo ndotani komanso mafuno abwino akupita kwa ndani ndi ndani.
mukhale pompo pamene tikupitirirabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana, mwina atchula dzina lanu, mwina otsatira ndinu, mwina ndi abale anu amenewa. Mukhale pompo. Iyayi tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Apa tiwolokere tsidya limene la msewu, tichezenso ndi anthu osiyanasiyana akuchita kutiyitanira kuti tabwerani kuno, bwerani kuno. Eya, zisangalalo zimenezi, zisangalalo amatu yang'ane kumanja, kumanzere komanso kumanjako. Eya, kuona kuti usiku kubwera galimoto, ngati kusakubwera galimoto, eya utakuwoloka amenewo malamulo apa msewu. Kuyendera anthu osiyanasiyana kwa amene mukupaziwa pamalo pano ndi chapa wakawaka pa Mtunda, pafupi ndi 50-50. Eya, tionenso pamene kuti Mwanza food zone. Yeah. Have a happy new year, Merry Christmas and happy new year. Thank you so much. Yeah, munthu wakulu. Yes. Apatu basi mafuno abwino munyengo imene ya Christmas. Eya, komanso happy new year pamene tikuyembekezera kuti tilowe chaka cha nyuwani. Eya, akupita kwa ndani mafuno abwino. Koma choyamba dzina langa ndine Chikonda Andrea. Chikonda Andrea. Yeah. Kupanga za wedding. Mukuonera. Kuocherera badali. Nice. Sure. Nde pamene tikukondwerera zisangalalo zimenezi, inu mafuno anu abwino apita kwa ndani? Mafuno abwino. Kuna muimeko chape. Oyambilira apita kwa amayi anga ndi bambo anga amene ali makolo anga. Achiwiri ndi girlfriend wanga Makisilia. Yeah. Pati ndazi nzanga onse amene amandiziwa. Yeah. Sure. Nde mungakondwerera sewera nyimbo yanji. Kuti imene mu nyimbo imene mukuona kuti mulowa nayo chaka chimene chili cha 2025. Nyimbo yanji imene? Uziyenda ko. Uziyenda. Amidu ndani koma taito yake mati uziyenda. Amidu. Yeah. Okay. Nde Amidu amene kuti azoti ino nyimbo imene mulowera chaka chimene. Taimenyani pang'ono mwina. Ni menye ngati ka freestyle. Menye amvedo ndi so imba ni muno wake. Wene umene maikondera nyimbo. Okay, imangu ndisanga sofaja utenga oje. Ima ndilimbikisa so kuti munthu pomwe umatha kumana ndizo futa zambiri kumabizi mafuna kupilire. Ndifaka mati uziyenda. Uziyenda. Nice. Sure. Okay, nde oyimba amene iyo akunika kuti wabwera kumene. Komambe wafikira kukusangalatsa. Inuyo ungakondwa afika pali oyimba bino. Ndoti yakuyenera abwere ndi aba muri amalawi ifeso tizoti tamulandira Yesu akamakhala zoti amalawi darani and therefore apa wanangu bakungotera awisa ndeko olawisa komwe zoti fewo tamukonda mafanzi tamukonda. Okay. Mbambande umene utenga umene ukubira kuti wamufika ndikubira ngati akundionera so ngati anga ndimvera anga peze mpata nkuonera amene azozoti fewo zina lichabwereza ine ndi Chikonda Andrea. Azoti kulilonga kwa kaphiri fanzi so imamufira kwambiri nditu ine dzina anga ndine Tumale. Mafuna abwino oti choyamba pite kwa ananga. Hawa ndi Yasini. Ndikubwera makolo anga. Ndikubwera ndi zanga okondedwa kwambiri Fatima. Ndi nzanga amene mwatipeza naye pamene pali. Ndakhala nyimbo mungakondera nyimbo ikhale yandani kuti musangalale munyengo imeneyi? Nyimbo ndi chenu. Kodamati chani? Iwalaso. Usamada ndaule matsikuwa tizilemba mutayale basi. Anaimba ndani me? Ndangomwiwala. Sibwa ife limaifera. Koma nyimbo maikonda? Kwambiri ndipo imandibvetsa ukoma. Koma uimba yo simumuziwa? Ndikuuzeni. Ndiuzeni. Joseph Nkasi. I know. Joseph Nkasi. Ndi ndani amene? Si Joseph Nkasi. Nengarasali Joseph Nkasi ndi ndani? Ndangomwiwala. Koma amene si Joseph Nkasi. Amene timati Eri Njuchi. Yeah. Ababawa ikuoneka yavuta ra. Pang'ono. Pang'ono ndi. Fano tulambira amadzipopa. Zikhuza bawa arena analapasidwa mkazi. Zona. Koma munyengo ya Christmas ngati imene yokondwerera si zisangalo zokha zimene zabawo. Kwambiri. Asimanya amatha kumenya nawo koma. Kumudomola ati munthu wepo. Zavuta ati munthu wankulu. Nde munthu wankulu. Monga ina pamukusangalala kale bawo mukungowina. Sito zoti mafuno abwino a Christmas apite kwa ndani. Tikufunira mafuno abwino kwa mayanga. Ndi zimene anga onse. Bali
Stanley Zaya, Andrew Zaya, Stanton Zaya. Yeah. Stanton Zaya. Ndi anthu amene wawa ajina Stanton ajina Andrew azori moni umene uchokera kwa ndani makama? Kwa Charles Zaya. Yeah. Okay. Mafuno abwino apite kwa ndani mu nyengo imene ya Christmas komanso amene kuyembekeza kulowa chaka cha Nyuwani cha 2025. Mafuno abwino akhale kwa ntanga ku Blantyre. Kwa kaliwo Blantyre kumeneko. Agnes kaliwo. Komanso apite kwa Stella kaliwo ndi Rufi kaliwo andire akhale Christmas yopambana kumene mafuno abwino kumene. Okay. Jaba. Ndikhale jaba bawo inziyo nena sombali yakuno. Mundu wankulu. Inu mwakwera iti kapena iyi? Amwene yungo ribandula ati mine. Kodi iso yakurulusani? Ayo baba ka serious ba. Zori tukujeza hapo. Amwene. Awanda akamuna. Akamuna amwene. Komasa kubera amene. Pina bage basi maziwa. Akala banja basa kumeona ngati kuti akuita so yanchani. Ndi pamene tikukondwerera chisangalalo chathu mnyengo imene ya Christmas maso kuyembekeza kulowa chaka cha Nyuwani cha 2025. Inu mafuno abwino akupita kwa ndani? Ine mafuno abwino ndi angopita kwa mafana ananga. Melon Kanyama ndi Robin Kanyama. Ndi abalanga ose. Akanyama ose amene amakhala kwa galeka 24 ya kuchipasula sewo alandire mafuno abwino a Christmas akani Christmas yopambana sewo alaso ose akubanja kwa katsukunya ose alandire mafuno abwino ose walaso akazanga kumene aliko alandire mafuno abwino a Christmas. Mundu wankulu umene ife mafuno abwino lapite ku Blantyre kufanza ku Blantyre. Kodi anthu mungoti ku Blantyre bwanji? Pano kuti zilo unali chikwati chabala twenaende kuona kuti mafuno abwino anthu ananjoya kwambiri kumeneko. Ndefuna mafuno abwino apitirireso kumeneko nditi. Nditudi amene adziwe kuti akupereka mafuno abwino amene wandindani. Apapo akadziwe kupereka mafuno abwino ndi Josia Kakome. Josia? Kakome. Chifukwa zilo unali kwati wang'ono wanga Mishe Kakome. Mishe Kakome. Koma chifukwa chodwala sinathe kupayako. Nditudi ndi mafuno abwino. Ife tikufuniraso nikuchira kwabwino. Chaka chimene tikamachilowa mulo ahefe zionani nditudira zikomo kwambiri fanya mafuno abwino. Zikomo mafuno oyamba apite kwa bambo anga achiwiri apite kwa mayi anga ainalo apite kwa sister anga Christina ndeuti nawo kwa brother ine Justino kwa Jennifer sister aine Luce ndi Mphatso brother aine. Okay. Nyimbo ungakondera sura nyimbo ya ndani ya Father Moto kapena Kalio. Travel Beats. Yes, Travel Beats. Okay. Ndeuti ngini ija tapusha ni boys yanga ija tikalinka tima ivemete ife tikafika tima ijemete ife tikalinka. Ndine Vincent Kosanama. Vincent Kosanama. Inde amene makhamu koza njinga gwira njinga zili apa. Kodi apa makoza zakapalasa zokazoka kapena? Ababa zakapalasazi timangochuna ngati mezililizi zimu koma za moto zili ukuzi khani yake siyapatali kuti mangodziwa kugwira malimo. Okay. Kusentha machubu matayala. Okay. Yetu ndi apa munyengo imene ya Christmas komanso kuti kuyembekeza lowa chaka cha 2025 ino malangizo ona ngakhale otani kwa anthu akabanza amenewa akabanza awa mafuno abwino ayende mosamala hani ndikutsata malamulo apasewu zikondwero zikafika pachiyendende chonchi chimangofunika kugwiritsa ntchito malamulo atisayiwale. Akabanza choyamba azikumbukira kuvala chipewa pafupi pamene kunyamula customer atengeso chani chipewa apeke customer akafike naye bwino kuyenda usaenda mothamanga pang'ono tikafika yetu ndi mafuno abwino apite kwa ndani a Christmas imene komanso New Year imene tikuyembekezera kulowa mafuno abwino a New Year ndi Christmas imene tikuyisewera mawayi
pa 25 apite kwa makolo amene anandibereka ine kumudzi womwe Balaka. Iya mayi Amosi amene alandire moni wabwino. Kuno achimwene anga akulu a Felix Amosi, Luciano Amosi amene mafuna abwino ndi chaka chatsopano. Iya azibale akabazawa ndikuti kula china chanke iya ndi gulu lawo kumeneko. Nyimbo mudakama basidwa mwayo osankha nyimbo imene muona kuti nyimbo ndilo ana ndilowera chaka chimene chimungasange nyimbo yachi imene yetu ndi ya Patience na Madingo. Patience na Madingo iya imene tachilowa chakachi iya imene chani imene tachilowa chakachi kodi imene chana imba Patience na Madingo sindikudziwa kuti kodi Patience na Madingo kapena ndi ndani lumangoti thawa dzina koma komando awo maimva bekuti uyu Patience na Madingo moda anthu ena kama yankhula zonyoza Patience na Madingo moona ri yayi pamene pajapo makhati sakuganiza mmene oyimba kuti dalitsira maimbidwe awe Madala zabwino apa takupezani mukudoda Bones yathu ijatu imene ndi timu yanji imene timati Chintolerana FC Chintolerana koma imakankha mpira boboyi imakankha bwinobwino imene ndi timu amphamvu pamene tikupitano kunyengo imene iyo yazisangalo za Christmas komanso New Year ino mafuna abwino apite kwa ndani mafuna abwino ndikupereka kwa Jackson friend wanga Rafiki komanso Lasi Lewa Idrisa Chibwana Madi Lion komanso sewala Hawasi ndikupereka somoni kwa mkazi wanga le amene andachira kumbusani bwana mix bwiwala ndimukami wale mkazi wanga sitima mukonda kweni ko Masteni happy new year also ino kazi sima mukonda kweni kazi silima mukonda ori akakaonera zile zakasangala nazo akasangalala akasangalala mix nyengo yadzisangalala pa 24 lero ndakangophatikizira ndizisangalalo zawo live lero mwina ngati kuliko kuyaza kuyamina January adzakuya January ndizo dzina ndi Vincent Banda anyamata amene mmakunga masilibasi abwino mzinda wa Lilongwe menemo ndi nyengo imene ya Christmas business ikuteka koma bugo weziro misi anthu ambiri adandaula maluzi yanchani komabe anthu akusangalalatu inunso mwina abe mukuyesabe kusangalala ndi mafuno ano abwino apite kwa ndani mnyengo imene ya Christmas maso New Year mafuno anga abwino apite kwa anthu onse amene amasangana ndi chikondwerero chimenechi kutinso akhalenso osamala kuti amachita zinthu zoopsa zochuluka zochithiopezeka zaononga moyo wawo ayina angosamala koma ndi nyimbo mudapasidwa moyo oti imene apasalire nyimbo mutasankha nyimbo yanda nyimbo yomwe makonda ndi nyimbo za Seventh Day nyimbo yanji imene ngati ya Sewa Agent Future Sewa Future mutakuimenya ko pang'ono kuti aonedi kuti amene akuma nyimbo yema professor mama koma wimbo wake ndi professor mama yori mama ndugu ndanyachani ine Lonile Matewere amene tikusangalala kubadwa kwa Yesu Kristo komanso kuti chaka chopita kumapeto mawu anu ndi otani mafuno anu abwino ndi otani kwa anthu mafuno anga ndi abwino ndiwo wapatsa anthu kuti akhale mosangalala koma modziwa kuti kodi tikusangalala ndi ndani tisasangalale mosemphana ndi mmene chisangalalo chilili ngati kuledzera kukhala mapwando amene amabweretsa mavuto ena amene amadzetsanso mavuto osakhala bwino pa moyo wa munthu ndithu ndi mafuno abwino no kwa abale ndi anasi apite kwa ndani mafuno abwino anga oyamba apite kwa mwamuna anga Lolesi Matewere ananga Maria Sister Joseph mai yanga mai Kapute banja la Kapute 36 banja la Katantha komanso mai yanga ndi bambo anga Kudedza komanso tumiki wonse wampingo za Mbezi bypass ndi praise team yonse komanso Sunday school yonse ine ndi gift ndani amene Gift Willard ine mafuno ano abwino apita kwa ndani mafuna abwino kwambiri mena aina kupita kwa inyamara zanga singati kwa makolo
koma ndimene wainyamata zanga mene pangira moyo waimene ainyamata mene ndinalowera masiku ano koma ngati inafira takwanitsa kulowa chaka chaichone ngati chamawachi ainyamata zanga kwambiri panozo analowera kwambiri nandina ndiyene ndikathauzani kuti apita kwa makolo koma makolo simufuna alowe bwino makolo ndikudziwa kati zoti seti koma ainyamata pano pati sinangambiri alowerera alowerera ndachinyamata okha masiku ano makolo ena simukuona kupanga chikhalidwe china chopikisana ndi achinyamata zimangotengera kateke makolo ake ale pa nyumba kwa pali makolo ake palena zoti ndakudya koma ngati makolo amene akunjawa kunja mutandoza kunja kwa dziko kapena kunja kwa dziko fwa sali nkati fwa makolo anga ali nyumba awo ndakunja kwa dziko amagona panja ogona panja mutandoza makolo amene agona panja okay malangizo ano ndotani kwa makolo komanso achinyamata amene ogona panja amene mukunena okay malangizo alipo kwa ngati makolo awa ngati awa kumatuvane kumvana bwino makolo ngati awa ogona kunjawa araisitsako kuti ngati anaisitsa bizi utamanga pakatipe akhoza sintha kupeza bizi yake nkumapanga azigona nyumba bwinobwino yoti makuti khandiya ndi banja lawo usiku umakhalanso wa business ameka business imene jayo koma makolo ngati apa nyumba apitizebe pange mamata ngati makolo anga asweneso amapangira amakhaliraso imakhasotenga ndo ayimekeza koma ngati achinyamata asake ngati kuti achinyamata azange amene ali ngati kuti bwina arelistibula ankone kuti mwina ena chaka chachilowa bwino apitizebe yo moyo umene were mulungu wangu akonderako koma enawo ndikuti ena sina ngati akakakali ndi angotenga phunziro enawo anyamata azanga enawa okay nyimbo imene mukuona kuti nyimbo imene inde ndilowera chaka chimene cha 2025 itokhala nyimbo yaje nyimbo yake mani nyimbo yake ndi isapite patali nyimbo yanji ikhala nyimbo yanji we mwandikondera siku litakwatambala mwandidzutsa suffix okay ndino atopfana suffix ndino osangalasidwa ni nyimbo za mmasangalasidwa kwambiri ni nyimbo za suffix kwambiri nyimbo nyimbo zori nyimbo nimavela nyimbo ifone mavela nyimbo riri basapozi ndizilenga puzo ina ifanye ndasanga nyimbo imene ifwa jani fone ndiraona banyimbo zingozo kuuzani newe banyimbo iyo sindano zori ndifana kuzane banyimbo imene zori sikuli waramba imene wandidzutsa kuti maguli ndio isuka ndalaso njeka ya nyuwani ndifana sanga nyimbo imene iyo ndare ifane nyimbo mema vile ine marenga zori zilenga mo mapuzo ina ake osatizi kuti zingovira nyimbo maguli mafuno anga mbovira kwa mayanga bambo anga achibale onse amene akuthaundiziwa munyengo zimene zikufika kufika na siku ya lero chachikulu kwathu kuthokoza ndethu ndine Wiseborn Nthali Wiseborn Nthali pamene tikupita kumapeto kwa chaka chimenechi muzisangalalo zimenezi za Christmas komanso New Year mafunano abwino apite kwa ndani ndi ndani ndikufunira mafuno abwino a Christmas komanso chaka chatsopano Maria komanso akuzike watanjisa Wise komanso Gift komanso sayiwala nzanga amene nimapemphera naye kuno Joyce komanso Blessed Cosmas ndi Christina osewa ndikuwafunira mafuno abwino a Christmas komanso chaka cha bwino chatsopano ndithu mutakhala ni mwayi wa nyimbo mungakondera kusewelera nyimbo yanji nyimbo imene ndi ngakonde mundisewelere ndi ya Bethel Music no longer slaves okay nimaikonda kwambiri ndimaikonda nyimbo imene moti utakhala mwayi uri muyimbe mutokwanisa kuyimba mwina bakola sipo andikhoza kuyimba ndatero nitimve mwina kuti atidalisika motani I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Amen. Amen. Tanyadira kwambiri fanya mafuno abwino maso kuimba kwabwino kene zikomo kwambiri apati ndachi amanasi ka umene wawo akawaka takulandirani
zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene chaka chimene chichikupita kumapeto cha 2024 tikupita kuzisangalalo zosiyanasiyana. Inu mafuno anu abwino akupita kwa ndani komanso malangizo anu akhala otani mu chaka chimenechi? Ineyo mafuno abwino apite kwa abale ndi alongo amene ali sona kuthekera kuti afika nawo nyengo ino ali bwinobwino kuti pakufunika kusamala mayendedwe yani monga masiku azisangalalo funika kusamala kwambiri ndi mayendedwe kudziyang'anira moyo wawo kukhala kwabwino kuti Christmas yathu ikhale yokongola ndi yabwino ndi ya mtengo wapatali kwa ndi nthawi ya imfa ya mbuye wathu Yesu Khristu yakubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu amene anabadwa tsiku la lero tikukumbukira ndi monga mwachikumbukiro cha mbuye wathu Yesu Khristu tonse tiyenewo mapita mapemphero tikapemphere tichite ndithu zabwino tikamapemphero ndi zokhazi koma kumwa mwachidakwa ndi kuledzera zimene zimangoononga moyo basi ndiye pakufunika kusamalitsa abale athu monga mmene zinthu zilili. Nyimbo imene ndingasankhe ineyo nyimbo yake ndi ya alibe vumbulutso ya Ujeni Gloria ya nyimbo ya alibe vumbulutso ndimene kufunika kuti nyimbo imeneyo tiende nayo nganyingo kameneka tokoze fa cha mafuno abwino. Zikomo kwambiri sana iwale komanso ndafunira wonse pansiko waka kuti abwere adzagule zinthu za Krismasi kwa nyengo inoyo ndiyofunika pali nkhuku pali jani patatesi mkatimu zambirimbiri zilipo abwere nyengo imene mpaka kufika pa 1 December adzagule abwere ndi nditi 1 January makamaka pa 1 January pa abwere monyinji kuti adzagule zinthu zibwino tomato ochipa ali kuno zambirimbiri ndi zambiri zochipa adzazipeza pano pansiko waka abwere kuno ku Solomon Market. Inetu mafuno abwino ndi kupereka oyambilira ndi kholo langa limene linandibala Mrs. ndi Mr. Beriam omwe ali kwamba ng'ombe kulumba dzuko kuselekwa Kamuzu International Airport. Wina ukupita kwa mkulu wanga James Kamatenda, Stefano Kamatenda, komanso azipongozi anga onse. Wina ukupita kwa mkazi wanga Charlie Maliseni amene ndimamukonda kwambiri ndikumfunira Christmas komanso New Year opambana kwambiri. Wina ukupita ngati kumene ndimapemphera kuchimwalo la CCP abwana anga alongwe ndimawakonda komanso ndimawanyadira kwambiri komanso misika uno waka mova ngati azanga amene amakhala palanki apo saiwala blazi wanga amene ndi Trouble Kamatenda komanso aliyense amene amandidziwa ineyo ngati Vincent Dickson ndi kuwafunira mafuno onse komanso Christmas wopambana komanso chaka chatsopano chopambana kwambiri. Charles Ndalama Eko ku Malawi. Ndithu mukufana na kwa basa ndithu modi nyimbo za Eko ni matwa kumenya. Exactly. Nobody wanna see us together, baby, don't matter, cause I got you babe something like this. Mafuno abwino kwa inu Malawi nonse amene mukutona pano. Komanso mnyengo imene tikupemphani kuti musakhale mukuledzera kuposa mmene mmaledzerera komanso musakhale mukuyendesa mwauchida kwaya. For example, I got the car, my car is there. Koma sikuti mpaka ndipanga zoti za marama AI. Yeah, which one is your car there? Yeah, down behind that stop. Okay. Ndikuzipe pesa na nesi. Okay. Nditudi. But all the best to you guys. Thank you so much. Yeah. So mudaka uri mwenu mwayosanka nyimbo mungasanke nyimbo yanje mungalowere chaka chimene. Ine ndi Ghetto basi. Akon. Ghetto. Atogoza. All the best guys. Zikomo kwambiri. Sure ade. Amuna. Mafuno aini urapire kwaka umaru kwa mikosi aini. Okay. Kwaka uma mudziwo kapena iwo ndaka uma. Iso mudziwo. Okay. Kwa fanzi yose. Kwa fanzi yose. Yakwaka uma. Imeneyo iziwe kuti ndani amene akupereka mafuno abwino. Goodson Pangani. Goodson Pangani. Okay. Inu muli kuno? Ineyo ndiri kuno. Anthu amene amakonzera zotani mnyengo imene? Mnyengo imene iri ndi ndafunira mafuno abwino kulowa chaka chanyuwani basi. Okay. Irakhala nyimbo kuti mfuna musankhe nyimbo mtosankha nyimbo yayi? Nyimbo ingokhala Tremo. Nyimbo yanji imene? Popo. Okay. Somebody can call it Popo. Hento. Hento? Hento. Honey de Tram. Okay. Yeah.
Madala Hento. Inu pamene tikulowa nyengo imene ya Christmas komanso chaka cha nyuwani. Mafuno anu abwino apita kwa ndani? Kupita kwa banja langa komanso makolo anga kumuzi kutcholo kwa Kalimboka fanzi yonse ya Kalimboka ingosangalala pamene popo komanso chisapo yonse ya sangalala nawo. Ndiye mmati mmapanga business yanje muno musika wako magulisa kachewere mbarade semene. Okay. Ndithu. Okay, ndera khala kuti mapasidwa moyo wa nyimbo. Uno ni nyimbo imene mungathe kulowera chaka chimenechi. Ni nyimbo yanji? Lantown basi. Lantown. Nyimbo yanji imene? Energy. Amati bwanji imene? Ndagoyiwala pano komanda energy. Ndo mari mwayiwala bwanji. Koma mama ikonda. Ndi abwino. Iyo longo ing'ung'uza. Lantown energy. Okay, nathokoza kwambiri. Fanya mafuno anabu. Siko mwambiri. Awa. Amayiwa. Mafuno anga abwino apita kwa azibale anga onse. Azibale anu onse? Eya. Amene ase kumudziko. Muzi wanji wene? Kunchewu. Kunchewu. Kwa ndani muzi wanje wene? Tienda? Tiye kwataine. Tiye kwataine. Ndio ilakhala kuti nkhani ya nyimbo mapasidwa moyo sankha nyimbo. Mutakonda takuselani nyimbo yake. Tokarimba. Tokarimba nyimbo yanji? Tokarimba nyimbo itaiwala. Anaphili. Anapi? Ajirokuzirani. Imeneyo ndikoma? Okay. Imeneyo monga watoko katimbayo. Utazori numunyadira. Mwina tango yesani nyimbo? Ndiye Makiranji anapi. Pamene sakukwera. Mafuno abwino afunika kupita kwa mai yanga, mai Dorothy Steven Chiwaya. Komanso bambo anga Mr. Patrick Steven. Komanso ankulu wanga Lawrence Boniface Steven. Jacqueline Kamala. Mary Amalema. Mrs. Kosi. Fasani Masanza. Chimwemwe Chiwaya. Patrick Chiwaya. Ndi ena onse amene amandikonda komanso amene amandiziwa na bale onse sindingakwanise kutchula mmodzi. Okay, nyimbo mungakondera kupelelani nyimbo yanji? Follow. Yeah. Draimo. Mungakwanisa kuimba nyimbo imene? Mwina pang'ono kwa. Sindingakwanise. Koma mmayikonda ndithu? Ndimayikonda kwambiri. Kwambiri. Ndakunyadira ndi kwambiri. Komanso Samuel okondedwa wanga. Yeah. Madaba kuti kapena mwina palibe. Ndinaye koma ndoti sizikuyenda bwino komabe. Ndena kuti ngakhala Alex. Ngati mungathe mumuchula zina ngati simungathe ndizabwinobwinonso. Chabwino amene ndi Sala. Sala. Iya ibasi. Sala Ayami. Yeah. Ayami. Wakumbabe Airwing. Okay. Ngakhala kuti sizikuyenda abe koma. Arukulilora amene akaonera. Aonabe kuti akukumbukirana. Mene mondi mene tachizera ndi anthu osiyanasiyana muzinda umene wa Lilongwe kupereka mafuno abwino kwa abale ndi anasi osiyanasiyana. Munali ndine Brian Katumba komanso Kenan Savala pa kamera. Pitirizani kuonera V&V TV.